Уол оҕо үүнүү-сайдыы аартыгын дабайар кэскиллээх суолугар кинини сирдиир учуутал, үлэһит олоххо ураты көрүүтэ, тус бэйэтин дьоҕура, инникини анаарар мындыр толкуйа ураты суолталаахтар. Үөрэххэ дьоҕурдаах, билиигэ тардыһыылаах үөрэнээччини талааннаах учуутал үлэһит эрэ салгыы сайыннарар аналлаах. Уолан гимназияҕа үйэ чиэппэрин устата чахчы да бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээх, үрдүк эппиэтинэстээх, уолаттары ис сүрэхтэриттэн таптыыр, кинилэргэ дириҥник итэҕэйэр, учууталлар, үлэһиттэр айымньылаахтык үлэлээн-хамсаан бэйэлэрин ураты буочардарын хаалларан аастылар. Күндү коллегаларбын, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри Мүрү гимназията Мүрү гимназиятын үөрэнээччилэрин, үлэһиттэрин барыгытын бу кэрэ-бэлиэ күнүнэн, бырааһынньыккытынан уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Мин гимназия гимназияҕа 1994 сыл муус устарыйтан үлэбин саҕалаабытым. Филиппов Валентин Иванович ол директор көрдөһүүтүнэн Мүрү гимназиятын материальнай базатын тэрийиитигэр, тэриллиитигэр үлэлээбитим. Ол курдук мин муус устарыйга директоры тутууга уонна хааччыйыыга холбуйааччынан ананаммын үлэбин саҕалаабытым. Ол үлэм быһыытынан сыалым-соругум диэн бастатан туран гимназия дьиэтин ситэрии уонна үлэҕэ киллэрии уонна биллэн туран бу гимназия материальнай базатын бөҕөргөтүүгэ үөрэх тэрилин булуу остолобуойун хааччыйыы остолобуойга иһит-хомуос булуута араас оборудованиены булан туруоттарыы уонна интернат базатын бөҕөргөтүү, таҥаһын-сабын булуу, онтон да элбэх атын материальнай базатын бөҕөргөтүү үлэ баар. Ону сайын муус устарыйтан балаҕан ыйыгар дылы үлэлээн куоракка элбэхтэ киирэн-тахсан элбэх сырыылары оҥорон Биллэн турар, манна улуус салалтата материальнай база бөҕөргөтүүтүгэр үбүнэн хааччыйан, биһиги балаҕан ыйын 15 күнүгэр гимназия дьиэтэ үлэҕэ киирэн үлэтин саҕалыырыгар үлэтин саҕалаабыта. Ону таһынан манна мин өссө бэлиэтээн аһарыахпын сөп кэккэ табаарыстар холобура Бу материальнай базаны бөҕөргөтүүгэ элбэх сырыы, элбэх куоракка киирии-таххыы наада этэ. Онно, холобура, мин тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин сөп, Слепцов Уйбаан Уйбаанабыс бэйэтин массыынатынан биһиэхэ дуогабарга үлэҕэ киирэн, бу элбэх таһаҕаһы куораттан таһыыга түүннэри утуйбакка элбэхтэ үлэлээн, элбэхтэ таһан, элбэхтэ таһаспыта. Онон киниэхэ эмиэ туспа махталбыт этэ. Уонна онтон биһиги гимназия бастакы тэриллиилэригэр өссө тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин сөп. Холобура, мин Дудкина Татьяна Егоровна атын ыйыытынан, этиитинэн 1994 сылтан 1995 сылтан информатика учууталын быһыытынан үлэлээн саҕалаа үлэбин саҕалаабытым. Ол үлэм кыра да буоллар ситиһиилэр, ситиһиилэр баар буолбуттара. Онон информатикаҕа холобура билигин гимназия ситиһиилэригэр кыратык саҕалааһын ситиһиитэ ситиһиитигэр төрүөт буолбут буолуохпутун сөп. Манна тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин сөп бастакы үөрэнээччилэртэн холобура Слепцов Петя, Данилов Коля, Кондратьев Сергей курдук үөрэнээччилэр оройуоҥҥа ситиһиилээхтик кыттаннар, ону таһынан Заречье Илин Эҥэр гимназиялар олимпиадаларыгар эмиэ ситиһиилээхтик кыттаннар бу улууспут гимназиябыт аатын ааттаппыттара уонна республикаҕа да. киирэммит эмиэ иһин кыттаммыт боруобалааһыны саҕалаабыппыт. Биллэн туран, ситиһиилэрбит сэмэй соҕус республикаҕа сэмэй соҕустар гынан баран, ол саҕана республика олимпиадатыгар киирэн кыттыыны ылыы улахан чиэс курдук этэ. Күндү коллегаларбын, үөрэнээччилэри өссө төгүл бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин, өссө элбэх ситиһиилэри баҕарабын. Толкуйдаабыккыт туоллун, санаабыккыт сатаннын. Убаастабыллаах коллегалар, күндү үөрэнээччилэр, выпускниктар, ытыктабыллаах төрөппүттэр, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Попова Надежда Федотовна Уолан гимназията арыллыаҕыттан 2006 сылга дылы бастаан история учууталынан, онтон 1998 сылтан дириэктэри научнай методическай үлэҕэ солбуйааччынан үлэлээбитим. Сыллар, кэмнэр ааспыттарын кэннэ Гимназия аһыллыытын, үөрэх тэрилтэтин быһыытынан атаҕар туруутун долгуйа ахтабын. Оччолорго уолаттары туспа тутан үөрэхтээһин республикаҕа саҥа көстүү этэ. Биһиги коллективпыт иннигэр уол оҕону үөрэтии, иитии кыһатын тэрийии соруга турбута. Оҕо инники олоҕо, сыала-соруга, дьону кытта сыһыана Олоххо көрүүтэ оскуола кэмнэригэр үөскүүрэ чуолкай. Ол иһин Валентин Иванович суолталаах гимназия коллектива бэйэтигэр маннык соруктары туруоруммута: Уол оҕону иитэр-үөрэтэр үөрэх кыһата гимназия хайдах буолуохтааҕый? Биһиги атын үөрэх кыһаларыттан туох уратылаахпытый? Уолан гимназияны бүтэрбит уолаттар туох олоххо бэлэмнээх, туох сатабыллаах тахсыахтаахтарый? Ити соруктары толорор сыаллаах гимназия коллектива бэйэтин тэрийэр уонна тэринэр, нууччалыы эттэххэ организационнай культуратын үөскэтэр үлэ саҕаламмыта. Гимназия уон сылын туолуутугар аналлаах тэрээһиҥҥэ уолаттары туспа тутан үөрэтэр ураты суоллаах-иистээх үөрэх кыһатын тэрийдибит диир кыахтаммыппыт. Ону кэрэһэлииллэрэ уолаттар араас таһымнаах олимпиадаларга, научнай-практическай конференцияларга, конкурстарга ситиһиилээхтик кыттыылара. Үөрэххэ олох сыаннаһын быһыытынан тардыһыылара, бэйэлэрэ талан ылбыт идэлэригэр үөрэххэ киириилэрэ уонна ситиһиилээхтик үлэлииллэрэ. Олоххо саха эр киһитин быһыытынан бэйэлэрин ылыныылара, дьиэ-уот тэриниилэрэ. Уонна бэйэлэрин үөрэммит кэмнэрин астынан туран саныыллара, кэпсииллэрэ, бииргэ үөрэммит доҕотторугар эрэллээх буолаллара, учууталларыгар убаастабыллара. Санаабын сааһылаан, гимназия юбилейдаах кинигэтигэр ис санааттан үллэстибитим, хайдах, туох үлэлээн кэлбиппитин ахтыбытым. Билигин барыгытын өссө төгүл тапталлаах гимназиябыт 25 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибин. Доруобай, ситиһиилээх, дьоллоох буолун диэн алҕыыбын. Уолам гимназия үһүс чэппэрдээх юбилейын бэлиэтиир түгэн үүммүтүнэн бииргэ үлэлээбит бары коллегаларбын, үөрэнээччилэрбитин уонна кинилэр төрөппүттэрин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. 1994 сыллаахха уолаттары эрэ үөрэтэр оскуола аһылларын туһунан сонун республикаҕа киэҥник тарҕаммыта уонна общественность болҕомтотун тардыбыта. Бу олох саҥа туспа эйгэлээх оскуола буоларын уонна саҥа педагогическай опыт саҕаланыытын эппиэтинэһин өйдөөн талыллыбыт улуус бастыҥ учууталлара уонна бүттүүн бары педагогическай коллектив таһаарыылаах үлэтин саҕалаабыта. Гимназия аһылларыгар Оройуоннааҕы үөрэх управлениетын салалтатын өттүттэн оскуолаларга чинчийэн көрүү аналитическай үлэ ыытыллыбыта. Ол түмүгүнэн уолаттары туспа тутан үөрэтиигэ физико-математическай хайысхалаах предметтэри дириҥэтэн үөрэтиигэ улахан болҕомто ууруллуохтааҕын туһунан сорук турбута. Бу манна бу үлэни көҕүлээһиҥҥэ, саҕалааһыҥҥа директора научно-методическай үлэҕэ солбуйааччынан анаммыт республика уонна оройуон биир бастыҥ математика учуутала Татьяна Егоровна Дудкина күүстээхтик үлэтин саҕалаабыта. Мин гимназия аһыллыаҕыттан социальнай педагогунан үлэлээбитим уонна бүгүҥҥү күҥҥэ бу көрсүһүүнэн даҕатан этиэхпин баҕарабын. Гимназия историятыгар бастакы улахан түмсүү төрөппүттэр уопсай мунньахтара этэ. Ол мунньах улуус администрациятын дьиэтигэр ыытыллыбыта. Бу манна төрөппүттэр сүрдээх өрө көтөҕүллүүлээхтик саҥа оскуола арыллыытын көрсүбүттэрэ. Манна гимназия үлэтигэр төрөппүттэр активнай кыттыыны ылыахтаахтарын туһунан директорбыт Валентин Иванович Филиппов тоһоҕолоон туран тыл эппитэ. Гимназия уолаттары үөрэтэр туспа суоллаах истээх оскуола буоларын учуоттаан даҕаны, төрөппүттэри кытта үлэ эмиэ оннук курдук туспа хайысхалаах саҥа интэриэһинэй үлэ формалалара тэриллэн барбыттара. Ол курдук гимназия аһылларыгар уже аҕалар сүбэлэрэ талыллан гимназия аһыллыытыгар активнайдык кыттан ылсыспыттара. Маны таһынан улууска бастакыннан социально-психологическай служба тэриллибитэ. Онно биһиги түөрт үлэһит буолан бииргэ үлэлээбиппит. Психолог, медик, Уонна физкультура учуутала буолан. Бу сылларга республикаҕа аан бастакыннан ийэлэр күннэрэ бэлиэтэнэр буолбута. Биһи онтон да эмиэ туора турбатахпыт. Ордук уолаттар үөрэнэр оскуолаларыгар диэммит ийэлэр күннэрин сыл аайы үрдүк таһымҥа тэрийэн ыытарга дьулуспуппут. Онтон өссө республикаҕа тиийэ биһиги аҕалар конференцияларын ыыппыппыт. Онон бу Уолан гимназия төрөппүттэри кытта үлэтин хайдах саҕалаабытын, уопутун билиһиннэрэр сыаллаах-соруктаах элбэх тэрээһин үлэлэр ыытыллыбыттара. Бу үлэлэргэ барыларыгар кылаас салайааччылара, ол эбэтэр куратордар, ону тэҥэ интернат үлэһиттэрэ, баспытааталлар активнайдык кыттыһан үлэлээбиттэрэ. Биһиги бу үлэ түмүгүнэн республикаҕа биллэриллибит «Школа глазами родителей» диэн конкурска кыттаммыт, кыайыылааҕынан тахсыбыппыт. Гимназия интернатыгар олорор уолаттар дьиэ кэргэттэрин уонна төрөппүттэрин кытта ыкса сибээһи олохтуур инниттэн билиҥҥи педагогическай десант курдук айаннары тэрийэр этэбит. Ону таһынан интернатка нэһилиэк күннэрин эмиэ олохтообуппут. Кэнники директоры научно-методическай үлэҕэ солбуйааччынан үлэлээбитим. Бу сылларга урукку өттүгэр саҕаламмыт үлэни чуолаан Уолан гимназия үлэтин опытын республикаҕа тарҕатар инниттэн араас хайысхалаах үлэни эмиэ тэрийбиппит. Ол курдук, гимназия бэйэтин базатыгар республикатааҕы научно-практическай конференцияны үрдүк таһымҥа тэрийэн ыыппыппыт. Кэнники сылларга педагогическай коллектив методическай холбоһуктарынан уол оҕону үөрэтиигэ, иитиигэ туспа ньымалары көрдөөһүҥҥэ научно-методическай совет тэриллиитин нөҥүө киэҥник үлэлэспитэ. Ол түмүгүнэн учууталлар опыттарын туһунан кэпсиир ыстатыйаларын сборниктара тахсыбыта. Ону тэҥэ гимназия үлэтин опытын Россия таһымыгар таһаарарга бастакы хардыылары оҥорбуппут. Гимназический союз России диэн виртуальнай проекка кыттыһан, бэйэбит курдук ис хоһоонноохтук үлэлиир оскуолалары көрдөөн, кинилэри кытта виртуальнай сибээскэ тахсан үлэбит уопутун кэпсэппиппит. Маны таһынан гимназия уопутун кэпсиир сыаллаах-соруктаах Москва куоракка ыытыллыбыт Международнай педагогическай симпозиумҥа кыттыыны ылбыппыт. Билигин гимназиябыт ситиһиилээхтик үлэлии олорон истэммит үөрэбит уонна выпускникпыт Федор Федорович Татаринов директорынан ананан үлэлии олоронон киэн туттан туран бары учууталларга, бүтүн педагогическай коллективка үлэлэригэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Үтүө күнүнэн күндү дьонум! Барыгытын Уолан гимназия юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Мин Уолан гимназияҕа директоры иитэр үлэҕэ солбуйааччыннан 1994, 1999 сылларга үлэлээбитим. Үлэлиир кэмнэрбэр республикабыт национальнай концепциятыгар олоҕуран уол оҕо иитии программатыгар үлэ туһуламмыта. Уол оҕо киимньи быһыытынан иитиллэн тахсарыгар сахалыы өйдөөх-санаалаах, куттаах-сүрдээх, сиэрдээх-майгылаах, эт-хаан өттүнэн дэгиччи сайдыылаах буолан тахсалларыгар үлэ ыытыллыбыта. Выпускниктарбыт үрдүк үөрэх кыһатын баһылаан республикабыт араас муннуктарыгар дьаныардаахтык үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан үөрэбин уонна киэн туттабын. Махтанабын гимназиябыт бастакы директорыгар Филиппов Валентин Ивановичка, завучтарбар Охлопкова Рея Васильевнаҕа, Надежда Федотовнаҕа, үтүө-мааны учуутал коллегаларбар Тамара Михайловнаҕа, Глафира Семеновнаҕа, Роза Петровнаҕа, Марианна Николаевнаҕа, Людмила Лукина, Роман Савка, Михаил Даниловка, Алексей Винокуровка иннээх учууталларгытта үлэлэригэр бэриниилээх учууталларгытта үлэлээн кэлбиппиттэн кинилэр үтүө сүбэлэригэр-амаларыгар уйуллан тахсыбыппыттан киэн туттабын уонна махтанабын. Билиҥҥи үлэлии сылдьар учуутал коллегаларбар үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри, дьаныардаах үлэни баҕарабын. Уонна үөрэппит оҕолорум оҕолорбор туох эрэ сүбэни-аманы, үтүөнү иҥэрбит буоллахпына бэйэбин дьоллоохпун диэн сананабын. Өссө биирдэ барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Үтүө күнүнэн Мүрү гимназиятын гимназиятыгар бииргэ үлэлээбит күндү коллегаларым, Мүрү гимназиятын билиҥҥи коллектива уонна үөрэнээччилэрэ, мин Роман Михайлович Готовцев диэммин Мүрү гимназиятыгар аһыллыаҕыттан 2000 сылга дылы физика учууталынан үлэлээбитим. Билигин Дьокуускай куорат Саха политехническай лицейигэр физика учууталынан үлэлиибин. Гимназияҕа үлэлээбит сылларбын мин наһаа истиҥник саныыбын уонна учуутал быһыытынан атахпар турарбар бэйэбин бэйэбэр эрэллээх буоларбар гимназияҕа үлэлээбит сылларым олук уурбуттара диэн сыаналыыбын. Гимназия үлэлиир сылларбар үөрэппит оҕолорбун эмиэ наһаа истиҥник саныыбын. Ол курдук ханнык баҕарар көлүөнэ үөрэнээччилэргэ холобур буолар оҕолор үөрэммиттэрэ. Оннук холобур мин ааттык тылым этэ. Готовцев Висаны, Сивцев Васяны, Мигалкин Игоры, Кондратьев Сергей, Дегтярев Борис, Татаринов Федя, Охлопков Вова, Галактионов Сергей, Сивцев Петя ити оҕолор алдьархай чаҕылхайдык үөрэммиттэрэ бэйэлэрин кэмнэригэр. Ол курдук Мигалкин Игорь гимназия уже иккис сылыгар физикаҕа бастакы улахан ситиһиини аҕалан турардаах оччолорго кини тохсус кылаас үөрэнээччитэ Илин Эҥэр гимназиялар олимпиадаларыгар бастаан улахан биһиэхэ үөрүүнү бэлэхтээбитэ. Бу гимназия үлэлиир кэмнэрбитигэр. Инникигэ хардыы конференция эмиэ бастакы хардыыларын оҥорбута. Онно Готовься Ваня оччолорго онус кылаас үөрэнээччитэ 1997 үөрэх сылыгар быһыылаах этэ. Биһиги гимназияттан бастакынан бу конференция республиканскай этабыгар кыттыыны ылан үлэтэ учет природно-климатических условий при строительстве сельского жилого дома диэн үлэтэ грамотанан уонна специальнай билииһинэн наҕараадаланан турар. Уонна ити сылларга Гоголев «Эй, Бурнашов Петя, алтыс класс үөрэнээччитэ икки сыл устата Ленаны туоруур муостаны тутан турардаах. Икки сылыгар ол муоста макетын оҥорбута, онтугата школа 2000 диэн Всероссийскай выставкаҕа Москваҕа талыллан турардаах. Оттон ол муостабыт тутуллар ини диэн эрэнэ саныыбын. Күндү бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, гимназия билиҥҥи коллективын уонна үөрэнээччилэри бу кэрэ бэлиэ түгэнинэн Гимназия 25 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна өссө даҕаны инникитигэр гимназия бэйэтин традицияларын тутуһарыттан директоргыт Федор Федорович бэйэтэ гимназия выпускнига ити гимназия традициялара хайдах үөскээбиттэрин иҥин барытын бэйэтэ билэр. Онон холобур традицияҕытын тута сылдьыаххыт диэн эрэнэбин уонна өссө төгүл өссө улахан инники өттүгэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Урукку хаартыскалары көрө олоробун. Сыл-хонук элэҥнэччи аастаҕа. Номнуо 25 сыл. 1994 сыллаахха Олимпиадаҕа суперфинал түмүгүнэн миэхэ уонна Людмила Лукинична Леонтьеваҕа Францияҕа барарга стажировка биэрбиттэрэ. Ол иһин гимназия аһыллыытыгар биһиги суох этибит. Мин Францияттан кэлэрбэр бары харахтары умайбыт, туох эрэ үчүгэйи оҥорбут киһи диэн хамсана-имсэнэ сылдьар, биир сомоҕо буолбут дьон өрө күүрэн үлэлии сылдьаллар этэ. Үлэбин гимназия ис көрүҥүн тупсарыыттан саҕалаабытым. Мастерской курдук кыра хос баар этэ. Онно Андрей Михайлович Сивцев диэн талааннаах художник үлэлээбитэ. Францияттан үгүс сонун көрүүлэрдээх кэлбитим. Андрей Михайлович миигин таба өйдөөн, хабан ылан, тута көрүдүөргэ кыраһыабай витражтары сандаардыбыта. Улахан баҕайы сиэркилэ рамаларыгар ньалбаанынан эриллэҕэ соһуордары оҥорбута. Истиэнэ иҥнэри-таҥнары барбатын диэн бэрэбинэ тутулуктар, уол оҕо символлардаах колонналарга кубулуйбуттара. Кини оннооҕор сибэкки поставкаларын туспа ис хоһоонноох гына айан оҥорор этэ. Гимназияҕа ыҥырыллан үлэлии кэлбит учууталлар бары олус талааннаах, уолаттары үөрэтэргэ-иитэргэ туспа көрүүлээх, Бэйэлэрин идеяларын олоххо киллэрэргэ дьүккүөрдээх дьон этилэр. Гимназияҕа үлэлиир хас биирдии эр дьон учууталлар, эр киһи олоххо суолтатын чахчы тута сылдьар, бэйэлэринэн холобур этилэр. Ити сылларга уолаттары эт-хаан өттүнэн сайыннарыы күүскэ барбыта. Онтон интернат үлэһиттэрэ, аҕыйах тылынан кыайан сиппэт туспа тема. Кинилэр сылаас сыһыаннара, минньигэс астара, көмөлөрө, сүбэлэрэ Ыраах сиртэн сылдьар уолаттарга ураты суолталаах этэ. Ол да иһин буолуо, выпускниктар хантан да кэллэллэр аан бастаан интернаттарыгар ыалдьыттаан, отчуоттаан, үөрүүлэрин үллэстэн эрэ баран дьиэлииллэрэ үгэс буолбута. Араас да элбэх үлэ барара. Сороҕор оскуолаҕа сарсыарда түөрт-биэс чааска диэри үлэлиирбит. Олус наадалаах курстардаах этибит. Ритмика, этика, мин уонна уопсастыба. Бренд Ринг Эго диэн кулууптары уолаттар олус да сөбүлүүр этилэр. Үрдүк таһымнаах телепередачалар курдук бараллара. Онно ыҥырыллан кэлэн кыттыбыт дьон олус долгуйаллара, сөҕөллөрө. Кырдьык дуо диэн боппуруос кэпсэтиигэ кэлбит киһини балачча тиритиннэрэр саамай тыҥааһыннаах түгэн этэ. Элбэх уол үөрэнэн аастаҕа. Гимназияҕа үөрэнэр уолаттары дьоллоох учууталлар үөрэтэллэр дии саныыбын. Мин олимпиадник уолаттарбар француз тылын үрдүк таһымнаах программанан анаан үөрэппитим. Үрдүкү кылаастарга омук тылыгар үрдүк үөрэх маҥнайгы иккис курсун программаларынан үөрэтэр этим. Кыахтаах буолан омуктары кытта көрсүһүүлэргэ синхроннай тылбаас оҥороллоро. Гимназияҕа үлэлээбит сылларбар французскай тыл олимпиадатын суперфиналыгар миэстэлэһэн, сүрбэ оҕо Францияҕа стажировкаланар чиэскэ тиксибиттэрэ. Төһөнөн уолаттарга үрдүк планканы туруораҕын да, соччонон үрдүккэ тардыһыы күүстээх. Оттон 50 сантиметр көтүөхтээххин диэн тустаатаххына, оннук көтө сылдьыахтара. Түмүк да оннук намыһах буолуо. Кинилэр эр дьон буоллахтара. Айылҕаларын быһыытынан бэйэни модьуйан, күүһү-уоҕу түмэн, кыаллыбаты кыайар аналлаах дьон. Чэпчэки ситиһиини астымматтара чахчы. Уол оҕону сайыннарыыга элбэх тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Бастакы бааллары, күргүөмүнэн үҥкүүнү тэрийии, Бороҕоҥҥо олоҥхо, Дьокуускайга Туймаада ыһыахтара, Саха театра. Уол оҕо ис туругун тылынан таһаарбат, ол оннугар хамсанан таһаарыан сөп. Онон үҥкүү уол оҕо сайдыытыгар олус күүстээх суолталаах. Бастакы баал ыытыллыытыгар Александра Ивановна Местниковаҕа маннык хардыылар, маннык сыаҥкалар, эпизодтар баар буолуохтаахтар диэбиппэр, Пушкинскай баалга олус диэн үчүгэй литературнай сценарий суруйан аҕалбыта. Кини кырдьык литература знатога этэ. Онтон үҥкүүтүн барытын бэйэм бэлэмнээн ыыппытым. Онтон салгыы саха литературатын 100 сылыгар аналлаах баалы Любовь Кондратьевна Дегтяревалыын, саха тылын учууталын кытта ыытыахха диэн сүбэлэспиппит. Учуутал барыта үлэлэспитэ. Баалга элбэх киһи ыалдьыттаабыта. Театр артыыстара, муода театрдара, Наталья Посельская, балериналар, музыка үрдүк оскуолатын үөрэнээччилэрэ, мозаика ансамбль. Гимназия эрэ буолуо дуо, Бороҕон бүтүннүү оргуйан олорбута. Аны оҕолортон этикеты күүскэ ирдиир этибит. Оччолорго билиҥҥи директор Федор Федорович Татаринов үөрэнэр сэттис кылааһа, кылаас салайааччыта Лена Петровна Егорова кафе для двоих тэрийбиттэрэ. Ис хоһооно рестораҥҥа кыыһы остуолга хайдах олордорго, аһыырга, сакаас оҥорорго үөрэтии, официант таһымнаахтык обслуживайдыыра ирдэнэрэ. Хас кылаас барыта музыкальнай салоннары тэрийэн ыыталлара. Мин тэрийээччинэн сылдьыбытым эрээри, бу биир киһи үлэтэ дии санаабаппын. Коллектив бүттүүн турунан үлэлээн кыайдахпыт. Ситиһиилэр сылтан сыл кэлэн испиттэрэ. Маныаха учуутал улахан оруоллаах. Уопсайынан гимназияҕа мин үлэлээбит кэммэр биир да бэйэтин идэтинэн талаана суох учуутал диэн суох этэ. Хас биирдии учуутал чөмчүүк таас кэриэтэ этилэр. Үлэлээбит хас биирдии киһи учууталтан техническэй үлэһиккэ тиийэ бука бары ис дууһаларыттан уолаттарга анаан турунан туран үлэлээбиттэрэ. Көлүөнэ уларыйар, олох салҕанар буоллаҕа. Биһиги профессионал буолбут төрүөппүт идэбитин олус таптыыр, фанатично таптыыр эбиппит. Оҕо иннигэр күүскэ үлэлиир соруктаах эбиппит. Ол иһин ситиһиилээх буоллахпыт. Аныгы учууталга ол барыта баар буоллаҕына ситиһиилээх буолуо. Сүрэх, дьулуур, дьаныар эрэ наада. Дьэ ити курдук үлэлээн-хамсаан, олохпут саамай дьоллоох сыллара ааспыттара. Бу сүрбэ биэс сыл туһунан сүрбэ биэс кинигэни суруйуохха сөп. Ол курдук күргүөмнээх үлэ, профессионал учууталлар, дьикти талааннаах уолаттар, кинилэр кыһамньылаах төрөппүттэрэ, эбээлэрэ, эһээлэрэ бу барыта Уолан гимназия. Күндү ахтар-саныыр коллегаларбын, тапталлаах үөрэнээччилэрбин, убаастыыр төрөппүттэрбин гимназиябыт юбилейдаах сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары үөрэппит, үлэлээбит кэмнэрбитин наһаа күндүтүк саныыбыт. Ол кэмнэргэ биһиги наһаа өрө көтөҕүллүүлээхтик, араас проектары олоххо киллэрэн, оҕолор тустарыгар үлэлээбиппит. Ол курдук, ыытыллыбыт тэрээһиннэртэн бэйэм авторскай проектарбын Төрөөбүт тыл түмэр түһүлгэтэ, дьикти саастыылаахтар көрсүһүүлэрэ, элбэх оҕо өйүгэр-санаатыгар хаалан билигин ахталларыттан, саныылларыттан үөрэбин. Мин саамай бу үлэлээбит кэмнэрбэр олох миэхэ үлэбэр-хамнаспар куруутун өйөбүл, тирэх буолбут, сүбэ-ама биэрбит дьоннорбор, сирэйдээн директорбар Валентин Ивановичка улахан махталбын тиэрдэбин уонна бары коллегаларбар, үөрэнээччилэрбэр, төрөппүттэрбэр. Ыытыллыбыт тэрээһиннэр бу оҕо өйүгэр-санаатыгар хаалан, билигин даҕаны кинилэр бэйэлэрэ ахталларынан үлэлэригэр-хамнастарыгар, олохторугар туһаналларыттан, кинилэр ону кэпсииллэриттэн, ол биһиэхэттэн үөрэппит учууталларга бу саамай улахан наҕараада дии саныыбын. Күндү билигин бу коллективка үлэлии-хамсыы сылдьар коллегаларбын, олох хара маҥнайгы гимназия аһыллыаҕыттан күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьар коллегаларбын уонна биһиги үөрэнээччибитигэр билигин гимназияны салайан олорор директорга Федор Федоровичка сирэйдээн бука барыгытыгар бу үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннорго, төрөппүттэргэ, оҕолорго итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бука барыгытыгар бииргэ үлэлээбит дьоммор-сэргэбэр, билигин үлэлии сылдьар коллективка Чэгиэн доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, бу олоххо киллэрбит проектаргытын өссө сайыннаран, ситиһиилэртэн ситиһиилэргэ дабайан иһин диибин. Дьиэ кэргэҥҥитигэр уйгулаах, быр-бааччы байылыат олоҕу. Көрсүөххэ диэри. Bonjour à tous. Mes félicitations à l'occasion du jubilé de notre gymnase. Приветствую всех. С именем нашей гимназии ассоциируются самые теплые, незабываемые воспоминания. Это изучение двух иностранных языков – английского, французского и мероприятия, связанные с этими языками. Олимпиады, конкурсы, вечера, декада, общение с иностранными гостями и так далее. Фестиваль английского языка, республиканский конкурс франкофонии, стажировка наших гимназистов во Франции в элитной школе Эколь Геров, международный конкурс «Жипто» в городе Сабль-Долой, Франции. Оттон Боотур ыһыаҕын туһунан этэр буоллахха, бу ханна да ыытыллыбат соҕотох проект буолар. Бу проекка учууталлар, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр бары сомоҕолоһон кыттар буоланнар үрдүк таһымнаахтык ааһар. Манна кыргыттар ыалдьыт быһыытынан ыҥырыллаллар. Бу ыһыахха араас куонкурустар ыытыллаллар. Ол курдук, кылаастарынан түһүлгэ көрүүтэ, сахалыы аска, сахалыы таҥаска, боотурдар күрэхтэригэр. Бу ыһыах түмүгүнэн биһиги гимназистарбыт сахалыы сиэргэ-туомҥа, итэҕэлгэ үөрэнэллэр уонна айылҕаҕа сүгүрүйэллэр, саха буолалларынан киэн тутталлар. Бу боотур ыһыаҕа билигин үс сыл буола-буола ыытылла турарыттан мин сүрдээҕин үөрэбин. Бу ыһыах ыытыллара сүрдээх кэрэхсэбиллээх уонна суолталаах. Бары бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, гимназистары, биир дойдулаахтары кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри, чөл туругу, дьолу, соргуну баҕарабын. Бон санте, всего доброго! Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларыгар 1996 сылтан 2019 сылга диэри английскай тыл учууталынан тохтоло суох үлэлээн кэллим. 1996 сыллаахха Майаҕас орто оскуолатыгар үлэлии сырыттахпына Валентин Иванович ыҥыран аҕалбыта. Гимназия аһыллыбыта үс сыл буолан саҥа атаҕар туран эрэр кэмэ этэ. Английскай тылы үөрэтиигэ саха уолун уйулҕатын уратытын учуоттаан, бэйэм туспа ньымаларбынан туһанан, гимназистары араас таһымнаах күрэхтэргэ, олимпиадаларга үрдүк ситиһиилэрдээхтик кытыннарбытым. Инникигэ хардыы, Самсоновскай, Мигалкинскай, дьоҕус лингвистическай академия, Саха гимназиятын аатынан ааҕыыларга лауреаттарынан, дипломаннарынан, Илин эҥэр улуустар гимназияларын олимпиадаларыгар элбэхтэ кыайыылаах призер буолан уолаттарым үөрдэллэрэ. Английскай тыл фестивалын, фестиваль любителей английского языка бырайыагын автора буоламмын, гимназистар бу тэрээһиҥҥэ биир да сылы көтүппэккэ кыттыбыттара. Элбэх төгүл гран-при хаһаайыннара буоламмыт уолаттар үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ үтүмэн үгүс буолааччы. Кинилэр презентация бэлэмнээһинигэр идеялара, фантазиялара өрө оргуйан олорор этэ. Брейн-рингаҕа гимназия хамаандата өрүү бастаан, Уоланнар страневедениеҕа үрдүк билиилээхтэрин көрдөрөллөрө. Араатардар английскайдыы таба саҥаралларын, дикцияларын көрөөччүлэр сөҕөрөллөрө. Фестивали гимназияҕа бэйэбит хаста даҕаны тэрийэн ыыппыппыт. Биир сыл куорат классическай гимназиятын хамаандатын ыҥыран кытыннарбыппыт. Манна бары тэрээһиннэргэ уолан бэйэни салайыныы сүбэтэ олус эппиэтинэстээхтик сүүрэн-көтөн дьаһайара. Эмиэ бэйэм олоххо киллэрбит My Dream City коммуникативно-лингвистическай оонньуубун улуус оскуолаларын ыҥыран ыытарбар уолаттарым оформлениеттан саҕалаан туох баар тэрээһин үлэтигэр бэйэлэрэ баҕаларынан кытталларын, ыытыһалларын олус астына, махтана саныыбын. Үлэлээбит сүрбэ үс сылым тухары педколлектив уларыйда, тэлэрийдэ. Үтүө өйдөбүлүнэн сүрэхпэр, дууһабар хаалбыттар, өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбит коллегаларым, гимназия умнуллубат Саҥа дьыллааҕы бааллара, Тамара Михайловна салоннара, куоракка кружалаҕа, театрга киирии барыта киһи сөҕөр сүдү үлэлэрэ эбиттэр. Гимназия кэрэ бэһиэлэй бырааһынньыктара, айылҕаҕа тахсыы, байааннаах ырыалар, үҥкүүлэр, Жирков Василий Иннокентьевич салалтатынан гимназия брендовай үҥкүүтэ Барыта үтүө өйдөбүл. Билигин гимназия коллектива эдиримсийдэ. Эрчимнээх, саҥалыы көрүүлээх педагогтар түмүстүлэр. Күүтэбин республика, Россия, аан дойду таһымнарыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, чаҕылхай кыайыылары. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах коллегалар, күндү выпускниктар, төрөппүттэр! Эһигини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн гимназиябыт 25 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин гимназияҕа 1995 сылтан 2015 сылга дылы үлэлээбитим. Бу үлэлиир кэмнэрбин сүрдээҕин билигин ахта саныыбын. Ол курдук бу үлэлээбит кэмнэрбэр учуутал быһыытынан үрдүк ситиһиилэрим манна кэлбиттэрэ. Бу 20 сыл тухары мин икки кылааһы выпустаабытым. Билигин көрдөхпүнэ, бу оҕолорум республикаҕа, улууска биллэр-көстөр үлэлээх дьон буолбуттарыттан сүрдээҕин диэн астынабын, үөрэбин. Химия предметигэр уонна научно-практическай конференцияларга элбэх оҕону бэлэмнээн республикаҕа, Россияҕа диэри ситиһиилээхтик кытыннарбытым. Түгэнинэн туһанан Бу кэмнээҕи администрацияҕа, бииргэ үлэлээбит коллегаларбар дириҥ махталбын тиэрдэбин уонна барыгытын саргылаах Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Тапталлаах гимназиябыт үүнэ-сайда чэчирии турдун, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ! Мин Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларыгар 1994 сыллаахха директор Филиппов Валентин Иванович ыҥырыытынан кэлэн 19 сыл үлэлээбитим. Улуус араас нэһилиэктэриттэн араас улуустартан мустубут уолаттары бастатан туран киэҥ нэлэмэн Мүрү алааспыт кэрэ айылҕатын, тулатынааҕы алаастарын, ытык кэрэ бэлиэ сирдэрин билиһиннэрэн, Төрөөбүт айылҕабытын үөрэтиини, киниэхэ сөптөөх сыһыаны үөскэтиини саҕалаабыппыт. Формирование элементарной структуры мироздания диэн проблемнай тема сүнньүнэн уолаттары айылҕаҕа илдьэ сылдьан, Кини кэрэтин, дьиктитин, дьыл араас кэмнэригэр хайдах уларыйарын, тыынар тыыннааҕын, үүнээйитин арааһын таба көрөргө, өйдүүргэ сэдэх түгэннэри үйэтитэргэ такайан үөрэтии барара. Биология, экология, география предметтэрин нөҥүө араас айылҕа харыстабылыгар сыһыаннаах тэрээһиннэргэ ситиһиилээхтик кыттар этибит. Ол курдук тыыннаах муннуктан саҕалаан, айылҕа араас кэмнэригэр экскурсиялар, походтар, экологическай сүлүөттэр, олимпиадалар, научнай-практическай конференциялар, экологическай акциялар, экстрим-походтар бу барыта айылҕа ситимин салгыыр, айылҕалыын алтыһар үтүө көмүс түгэннэр. Күндү үөрэппит уолаттарбын, бастакы директорбын Валентин Ивановиһы, бииргэ үлэлээбит коллегаларбын 1998 2005 сылларга куратордаабыт кылаастарбын, күүс-көмө буолбут төрөппүттэрбин, гимназияҕа билигин үрдүк таһымнаахтык үлэлии сылдьар коллективы 25 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үлэҕэ үөрэххэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабын. Миэхэ гимназия олоҕо 1994 сыллаахха балаҕан ыйын 15 күнүттэн бу дьиэ бу здание тэлгэһэтиттэн саҕаламмыта. Гимназия диэтэхтэринэ мин тута Валентин Иванович Филипповы уонна бииргэ саҕалаабыт, үлэлээбит коллегаларбын саныы өйдүү түһэбин. 25 сыл анараа өттүгэр биһиги 25-тэн тахса учуутал буоламмыт үлэбитин бииргэ саҕалаабыппыт. Ол кэмҥэ биһиги, ол кэмтэн ыла билигин бу биһиги үһүө буолан үлэлии сылдьабыт. Миигин кытта тэҥҥэ математика учууталлара Дьячковская Марьяна Николаевна уонна Петрова Розалия Петровна. Сүбэ биэс сыл анараа өттүгэр биһиги үһүөн санаабыппыт, өйдөөбүппүт буолуо да бу юбилейдаах сылы тэҥҥэ көрсүөхпүттэн. Биллэн турар суох буоллаҕа дии. Ол гынан баран 25 сыл бииргэ бу элбэх бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх учууталлары кытта бииргэ үлэлээбиппититтэн дьоллоохпут диэн сананабыт. Барыгытын итии истиҥ тылынан ахтааччыбыт көрүстүбүт даҕаны уонна биһиги эһигини өйдүүбүт, саныыбыт уонна эһигини кытта алтыһарбытын Эһигини кытта көрсөрбүтүн куруутун үөрэ-көтө испитигэр күүтэбит. Онтон билигин бу саҥа зданияҕа саҥа көлүөнэ учууталлары кытта, эдэр талааннаах учууталлары кытта үлэлии сылдьабыт. Салайааччыбыт, бэйэбит выпускникпыт Татаринов Федор Федорович. Онон бу күҥҥэ үөрэн-көтөн тураммыт бииргэ үлэлээбит коллегаларбытын, гимназия коллективын юбилейдаах сылбытынан итиитик истиник эҕэрдэлиибит. Бука бары дьоллоох доруобай буолун!